Tugam muid cuasa a chuman na Sáirséalaigh Leamhcáin le clia inar strá go gá an phobail an teachtain seo. Seo é ceann go na cumain Lucan Sarsfields mús a tír, agus mar bheith asúlais tá buil a ligan chumain a tnú go mór le clufa canis pelle na héireann nuair a chiúras agúndéibh le clia ai ar chiúraí de dúna se thugainn. Trúna leo táid Amáile Leamhcáin in iarthar bhaile clia. Is an seo, hartar céad agus fiche cúig bliain nach in carm na bliana seo bunú cumann Lucan Sarsfields na Sáirséalaigh. Ar nuaí, tá pobl na háite ag cnú go mór leis blethe mór a bheith arsúil a bharca prócaí de dúna se thugainn. Na a bheith na dobs an éideann bhaintear céirí. Le blianta beagán nuas tá fás allmhór tácaí ar an globan seo. Láthar na huaire bheith breis agus gádaí le báil sa glob nach hartar ceir scór fear in seo. Níor mór an hátan seo nuair a tháinig bliain seo in 1973. Bhí coppla fornainn seo ómánaíocht agus bhí beagán comógaíocht ach pélim fornas fear bhígan. Tá mé anna bhródú leis an áis seo níos na daine óga frecinn tú hátan seo iad. Líana mar chuid de ceiliúradh Árainn club cé cúig bliain chuir stair d'fhill muid na Sáirséalaigh a bhú agus éidir clúdaí an leabhar seo áirítear léichrán club agus láthar na huaire tá Paul Casey mar chud gan fanéil a bheith ag immert in chéirí de dúna se thugainn. Tá muid tharbheith dóchas a bliain tochaí. Le blianta nuas tá takeíocht iontach fáte ag na Sáirséalaigh ó phobal Leamhcáin. Agus cá fad agus go leanna sin ar aghaidh ní léon doubt ach go mbeidh club anláidir a ann seo agus gur mbeidh léinn de gala amachrú. Is deacair a ráir de thárlás de dúna se thugainn. Ach mar thuairim sé is dóilm go mbeidh an buaig na dobs le b'fhéidir pointe amháin. Sin a dhé nócht an léon seir TG4 be mu arás ríos tomórach ag 7:00 chuidí sin sláán agus beannacht. Tá dá híana ar